Meron mo sila. Open mo, Bre. Yan. Open mo, Bre. Tingnan mo. Okay, open. Yan, sige. Wow, ayan na. Sige pa, bilis. Ano kaya yan? Oh. Ano yan? Luto. Oh. Sabi ko na kung Oh. Ano yan? Yan. ano yan, boring. Ano yan? Eya, open mo, Eya. Open mo, open. Open mo, open. Yan, ikaw mo yan, open. Yan. Ano yan, Ay, Bre? ganda. Oh. Wow! Ano yan? Oh. May dog pa yata sa loob ah. Ano yung Bre? Oh. Yan. Oh, laki ah. Oh. Kaya, o Oh, yun na yan, Bre. Oh, ano yan? Oh. Ano yan, Bre? Wow. Ganda ba? Ganda? Wow. Wow, ano yan? Ano yan, ate? Tingnan mo kung ano. Luto. Luto. Open mo, open.